мен байланышта Санкт-Петербург халыкай 2020 матурлык бәйгесе. Әйткәндәй, бұл бәйгелә 9 халыкыз катнаша һәм улар Башкортстандың төрле район төбәкләреннән. Мәсәлән, Белорет районы, Стәрлетамак, Әбйәлил райондары булһа, тагы нидә район төбәкләре? Әлбиттә, Баймак районы. Мөгҗизә тагы бер нимәлә түгел. Кызларга килгәндә, улар бәйгегә бер ай буе әзерлек алып барасак, һәм бүген улардың хореография дәресе. Ә без уларга кунакка килдек. Уларның бейгәндәрен күргегез килһә, тимәк һезгә безнең менән. Әйбәт, тырыш, бейләр. Миндә килеп сыкмай, эшләй алмай дип тормайдар. Бөтәһе лә килеп сыга, улар эшләй алар, улар бик афариндар. Башкорт бейләре менән мин баласактан шөгыльләнәм, ләкин халыкай конкурсында хореографымак беренсегә эшләйем. Әлеге вакытта башкорт хәрәкәтләрен өйрәнәбез, финалга матур бейләр әзерләйбез. Башкортстандан алып яшәнгәр был кадәр башкорт көйләрен ишетһәләр, дәртләнеп бейеп китәләр. Әмма кайһы бер күнекмәләр авыр булып тойылһа ла, улар бер дә уны күрһәтмәй. Артабан тырыша, бер нимәгә лә карамай алга бара. Тапысын башкорт хатын-кызына хас булган сифат. Ә без кызлар менән танышуды дәвам итәбез. Мин Тухатуллин Рәсилә Салават кызы булам. Башкортстан Республиканың Белорет районында туып үскәнмен, миңа 22 яш. Бәләкәс сақтан зур қалаларға, зур матур қалаларға қарап ұқыланып ұлтырдым. Шуға ла мүмкінселік келіп сыққас, ұшында ұқырға ұрынлашты. Әліге күнде Санкт-Петербургтың Горны университетінде біліп алам, һәм ішләп түйірім. Ішләйім, бейірге тұрышам енді, һәм спорт мұнан шөлләнім. Не әсейін біле кәсіқтан ятып қалған сатып қалды бейтті тұрғаны. Шуға ла мен ұшындай бейгелі қатнышырға болдым, һәм ғаризамды ебірдім. Битовая гуль, Сибайкова Ханан, меня Игорь Миеш. Санкт-Петербург, да, университет, да, Украина, Кинси Курста. Тухандера Марселе. Меня зовут Соловьева Александра, я являюсь хореографом конкурса «Башкирская краса». Я здесь благодаря своей любви к башкирской культуре. Я очень проникнута к этому, симпатией, любовью. Мне это очень нравится, собственно, поэтому я здесь. Танец, который мы, наверное, так и назовем, как и все, это танец, который будет посвящен празднику Кукушкин чай, древний праздник еще до исламских времен, который связан с языческими верованиями птиц. И когда девушки приходили все вместе на поляну, они приносили чай, всевозможные вкусности. Для них это было возможно не только у милости богов, но и показать себя, например, в небольшом сольном танце. И вот наши участницы, помимо общей картинки, помимо общей композиции, еще покажут небольшие сольные кусочки, благодаря которым зритель сможет увидеть каждую из них, понять, в чем ее индивидуальность и что получается у нее больше всего. Бүгін һеҙ беҙҙең менән хореография дәресендә булдығыҙ һәм ҡыҙҙарҙың бер нисә менән дә танышып өлгөрҙөгөҙ. Алда һеҙҙе тағы ла сағыу сығарылыштар көтөп ҡала. Беҙҙең менән булығыҙ. Алыҫ араларҙы яҡынайтып, һеҙҙең менән Айгөл Байназарова булды, Санкт-Петербург ҡалаһы.